when your class is not full atau misalnya kosong, what kept you going? That gengsi. Iya, rasa-rasa gengsi tuh kayak sih kayak masih I bisa made nih. such a huge life-changing decision. Huge investment also in time and energy. Masa give up sekarang? Like kan baru mulai juga gitu. What is the biggest challenge in managing a workout studio? The biggest challenge kalau buat aku, co-foundersnya, when you exercise or when you're training, you're not trying to lose your weight. Yeah. You're trying to lose the baggage that you don't need. And you're trying to gain so much more. You gain happiness, you gain your muscle, which you need, you gain your health, gitu. Jadi kayak, why are we afraid of the word? Hai Dasher, selamat datang kembali di Easy Pace Podcast, persembahan dari Dashboard. Hari ini aku sudah kedatangan tamu yang super spesial dan as usual akan kita kulik-kulik sedikit. Let's give a round of applause for Ibu Laila Munaf. Terima kasih. So happy to be here. I'm very excited to talk to you today. Yes. I think this is going to be a very fun conversation. Hopefully. Kita bakal seru-seruan. Kita bakal bukan agak kenalan sih. Kita akan kenalan banget dengan founder of Sana, yaitu Ibu Laila Munaf. Hello. Nah, Kak. Yes. Aku mau nanya. Gitu. Aku mau nanya. Jadi I love Sana personally. Ini kayak I'm putting this out there. I love Sana Thank Studio. Kayak itu salah satu studio yang bikin buat aku termotivasi untuk ikutan kelas-kelas. Kayak Group classes gitu ya. Group classes and then jadi kenalan sama instrukturnya juga. Like I gotta say Sana, aku pertama kali tahu Sana tahun 2016 and then kayak change my whole life. Yes, jadi kayak, thank you. Hopefully ini ya change-nya into a better lifestyle ya. Better lifestyle, better sense of self. I love everything that Sana has to offer. Aku kayak nge-fangirling gitu kok. Ownernya ada gak sih kayak gini juga? Maaf ya. Apa dong? Aku langsung jadi semangat ngobrol ya kan. Dipuji-puji dulu nih awalnya. Iya kan, kita kayak but like back to the topic. Yeah. Gimana journey kamu bisa akhirnya membuat Sana? Okay. Jadi awal Sana berdiri itu tahun 2012. Yeah. Tapi aku akhirnya mendapat seberkah pencerahan dalam hidupku. Yang tadinya aku bekerja di bidang finance. Ya. I only survived for 2 years aja di industri finance. Working 9 to 5. Working 9 to unlimited sebenarnya gitu kan. Jadi during my last year working, aku udah mulai ngerasa am I in the wrong industry gitu ya, karena komen-komen yang aku suka dapetin sama orang-orang kantor tuh kayak you're too bubbly to be in this industry, tapi sayingnya not in a good way gitu loh, kayak apakah emang saya gak fit in gitu kan, tapi sambil dirasa-rasa lagi mungkin passionnya aku memang bukan di sini. Kebetulan sekeluarga emang gak bisa diem, suka banget olahraga dan semuanya udah olahraga dari dulu berarti dulu, ya. Dan aku mungkin masuknya mulai olahraganya itu a bit late compared to my other family. Aku mulai umur 25 tahun baru mulai kayak having interest in exercising so called gitu ya, karena dulu aku lebih suka dance, aku nari daerah. Jadi kalau musik aku suka gitu, cuman kalau disuruh olahraga tuh kayak boleh besok aja gitu ya. Boleh besok aja gak sih? We've all gitu been ya there. kan? I feel you. Tapi kok sekelilingnya aku tuh suka banget olahraga and they always look so fresh. Jadi on my last year itu aku mencari bagaimana so I can kayak menghibur diriku ketika aku di kantor. Mungkin aku merasa I'm out of place dan trying to find what do I really want to do in the future. On one random afternoon, tanteku ngajakin, do you want to do a Zumba class? And I was like,
what is a Zumba class? Kayak pada gitu tahun kan. itu tuh Zumba class udah, is it happening or is it not? FYI aku masih SD tahun itu, jadi so like you gotta fill me in on what is happening on those years. Jadi mungkin aku pertama kali kenalan sama Zumba tuh 2008. 2008. Berarti 2008. Okay. I was in Boston, so my aunt was there, and then dia mengajak, Lai, do you want to go to a Zumba class? And I didn't know what Zumba was, but I trust her because she's a bit out of the box. Jadi aku kayak, kalau sama dia pasti seru sih, okay. And then I said yes. And then when I went to my first class, I instantly fell in love, not because of the program aja, tapi with the energy that the instructor was bringing. Terus aku kayak ngerasa, kok kayaknya seru banget jadi dia ya, gitu. Maksudnya, she gave such amazing energy for the class, tapi and then the class is giving our good energy back to her, gitu kan. Kayak it's reciprocating gitu. Iya, jadi it made me think kayak, mungkin seru juga kalau misalkan jadi instruktur ya. Ini which is cuman random thinking out loud-nya, which is aku ngobrol sama tanteku, aku bilang, kok ini seru banget ya. Tahu-tahu dia ngambil duluan Zumba sertifikasi. Oh iya. Tanteku the first Zumba instructor in our family. Oh my god, tante terima kasih. Jadi karena tante akhirnya lahirlah Sana Studio. Ya kan. Nah jadi dari situ I always look forward to the Zumba class after work. And then aku ngobrol-ngobrol juga sama beliau. Aku bilang, I think I'm gonna quit my job. Gimana ya gitu kan. Kalau dulu pilihannya okay fine you can quit your job but you can mungkin lanjutin sekolah lagi gitu. Tapi aku pikir aku udah lama gak pulang ke Indonesia, aku pulang dulu deh gitu. Jadi pertama kali aku perkenalkan Zumba ke teman-temanku, aku sebenarnya belum punya sertifikasi. Jadi iseng dong kayak, lo mau nggak olahraga bareng gue gitu kan? Nggak, jadi gue nggak usah bayar gratis karena gue juga belum certified, tapi buat seru-seru aja. And dari pulangnya itu, which is itu cuman kayak cutinya aku balik lagi, aku bilang, okay, I decided aku kayaknya akan meninggalkan industri finance, and then fokusnya ke Zumba at that time. Belum kepikiran Sana Studio sama sekali. Masih kayak your interest sama Zumba aja. Terus mikirnya kan masih muda, ya udah nothing to lose gitu ya ini kan. Kayak you were 25 at that moment, 25, right? Being 25 at that moment yang meyakinkan hati kamu like to really leave the corporate world itu apa? Ini aku siapa tahu Dashers di sini ada yang berumur 25 tahun di mana sedang krisis-krisisnya. Bener sih, bener banget. We feel you girly. Itu krisis bener banget sih, karena aku bilang, kok gue malah berhenti kerja umur 25 ya. Ini kan harusnya di usia-usia yang gue udah mulai mapan, udah mulai jelas gue mau ngapain gitu kan. I thought so too. Aku juga di umur, aku baru 25 and then like what you're saying, I can it resonates with me. Tapi gue gak happy sama yang gue jalanin. Jadi tapi pada saat itu ya thankfully aku juga ngobrol sama orang tua, sama tante, sama yang lebih mature lah ya. Dan the only thing they say is follow your gut. Gitu kan. If your gut is screaming out loud saying that you kind of want to try this, nothing to lose gitu. Maksudnya aku juga belum berkeluarga, my responsibility is myself gitu kan. Pesannya gitu, gak usah nikah cepet-cepet. Oh enggak ya? Itu juga sesuai preferensi masing-masing aja. No, tidak ada yang mau buru-buru kalian kok. Kalau mau tiba-tiba jadi ngambil sertifikat instruktur Zumba boleh, trainer boleh. Banyak ininya opportunity-nya banyak. Betul. But yes, yang membuat aku akhirnya nekat support dari my surrounding. When they say follow my gut, ya udah aku follow deh my gut. At that time ya bilangnya let's give it a try in this so-called at that time di bayangan aku hanya Zumba aja. Tiba-tiba hidupku Zumba. Tapi semenjak aku memperkenalkan Zumba, aku juga bisa melihat I became that instructor yang I fell in love with for giving such energy. Aku merasakan orang-orang yang ikut kelasku, mereka pun bilang kayak, Lai, thank you so much for giving this 1 hour of fun, that they can be themselves. Dan pada saat itu teman-teman aku banyak juga yang sudah berkeluarga. And being a mother in such a young age itu kan pastinya ada
adjustment yang kita butuh lakukan gitu ya. And then for them to have 1 hour to be themselves again dan bilang itu ke aku kayak fix, I am doing the right thing gitu ya kan. Aku jadi makin penasaran what else can I do to help at that time my friends. Jadi not even thinking about women or a bigger community. I just want to help my friends. True. Oh my god, it's just amazing to hear this story because I feel like Sana now is very impactful towards women too. Yeah. Jadi kayak it's so much more than just working out with your fellow gals, tapi it's something more than that. Kayak yang tadi Kak Laila bilang, it's getting your sense of self after joining a class, even though it's just an hour. It's amazing. Yes. Okay, jadi that part is done, and then sedikit demi sedikit bisa menjadi Sana Studio. Like how? Pastinya nggak ada yang coincidence ya. Kita bersyukur banget diberi jalannya tuh bisa sampai di sini. Jadi Sana Studio itu isinya adalah kakak adik. Jadi suamiku bersama kakaknya dan istri-istri. Jadi kita berempat ini the co-founders of Sana Studio. Yang awal mulainya itu deg-degan banget karena even buat aku having to adapt to coming back to Jakarta aja itu kayak I wouldn't say culture shock, tapi I was adapting gitu kan. And then marrying into a very Javanese family yang aku juga banyak yang bisa aku pelajari karena kan aku juga harus mengerti budayanya kembali kan, values untuk and everything gitu kan, because if we want to communicate to a bigger audience, to a bigger community, we need to be able to understand what they need and how to communicate it gitu. Jadi awalnya itu cuma dikasih space kecil banget karena suamiku sama kakaknya mau buka kantor arsitek. Oh, okay. And then they found a place di Panglima Polim. Mereka bilang, Lai, ini ada space nih gitu kan, kamu mau pakai aja nggak buat ngajar? Karena sebelum ada Sana aku kesana kemari ya kan, private classes, sewa tempat untuk bikin kelas, dan nggak dari awal udah wah rame gitu. Jadi ada momennya ketika aku sendiri itu I would rent a space di Sungai Sambas. Okay. And no one would show up. Really? Ini pas awal banget. Pas, berarti kayak, was this the first year or the first month? It was before Sana. So it was in 2011. 2011. Itu selama setahun itu tuh aku bikin kelas. Kadang ada yang datang, kadang nggak ada. Tapi kan karena aku gengsi, ditanya sama mamaku, how was your class? Great. It was fun. It was really fun gitu kan. Karena ya pastinya aku bisa merasakan kekhawatiran ibuku walaupun full support, tapi I'm sure now I'm a mother, I'm sure she's worried at that time, wanting to make sure anak perempuannya baik-baik aja. Betul. Tapi itu pas lagi ditawarin studio, aku gini, how can I bring the crowd, karena aku mungkin juga lama di luar, mungkin teman-temannya juga nggak sebanyak itu. Akhirnya aku bilang sama suamiku sama kakak iparku, please bring your friends to my class. I will make sure they will fall in love and they will come back. But I just need you to bring them here. Karena I don't know who else I can maksudnya aku ajak siapa lagi. Dan gitu pada saat itu kayaknya at that time media promosi gak semudah sekarang. I mean, right now people would go on maybe TikTok, Instagram, and then instantly kayak the message share nyampe. Your videos. Orang bisa ngebayangin, kelasnya seperti ini gitu. Tapi ya itu dia berkah ya. Makanya aku bersyukur banget dari kita berempat ini semua punya andilnya masing-masing. Itu yang membuat aku merasa
sendirian itu jauh lebih susah dan lebih lambat dibanding when you collaborate with others. Jadi my first collaboration saya itu dengan suami dan kakak ipar. So. I see. That's so interesting. At that time when your class is not full atau misalnya kosong, what kept you going? That gengsi. Iya, rasa-rasa gengsi itu kayak I made such a huge life-changing decision. Huge investment also in time and energy. Masa give up sekarang, like kan baru mulai juga gitu kan, dan when I trust my gut bahwa aku bisa, jangan juga mengecewakan diri aku sendiri untuk hanya only halfway. Jadi ketika mungkin kelasnya gak ramai, aku lebih mikir apa yang bisa aku tambahkan, ilmu apa lagi yang bisa aku tambahkan. Apakah aku ikut kelas-kelas orang lain juga, karena kan aku jadi bisa melihat, that's how, kok seru ya ternyata kayak gitu kan. Dan pastinya dengan personality yang beda-beda, mungkin keluarnya kan akan beda juga. So that kept me going sih, gengsi in a good way. In a good way, exactly. Gengsi can take you places, y'all. Benar. It was my biggest motivation, and I didn't want to disappoint myself, number one. Karena aku tahu half of me bilang ini bisa banget lah. Setengahnya udah kayak aku capek banget gitu kan. Kayak capeknya bukan capek fisik, tapi kalau nggak ada yang datang kan rasanya sedih banget ya. That emotional itu kayak how to control not being so disappointed and then blame yourself kayak. It's hard. Look what you've done. Kamu sekarang di posisi ini. Kalau waktu itu kamu nggak berhenti kerja, itu pasti ada banget sih. Kalau waktu itu kamu nggak berhenti kerja, terus nggak memutuskan hanya jadi instruktur, hanya jadi instruktur waktu itu kan mikirnya, kan kita nggak akan ada di sini. Jadi kayak berantem sama diri sendiri. Kecap banget itu banyak dalam kepala gitu. Untungnya setengahnya yang masih waras bilang, it's not hanya loh. I mean, peran kamu sebagai instruktur or as a trainer itu penting. Maksudnya besar. It's big. I mean, people juga. Look up to you kan. It's like pressure. Tangannya kayak gini kayak. Dia tadi gini-gini. Tapi aku juga mau nanya deh, as a founder, like what is the biggest challenge in managing a workout studio? The biggest challenge kalau buat aku, co-foundersnya grow older. Kan kita nggak bertambah muda ya. Betul. Tapi bagaimana brandnya sendiri tidak ikutan bertambah umur. Itu sih one of our biggest challenge. Gimana kita bisa terus memberikan inovasi atau program-program yang bisa relate ke semua umur gitu. Walaupun ketika kita bertambah umur, memang pengetahuan kita makin bertambah, pengalaman kita makin bertambah. Sebenarnya ilmu yang kita kasih itu semakin bagus dan banyak. Tapi gimana caranya kita tidak terdengar seperti orang tua? Gimana caranya kayak nggak, aduh itu si tante gitu. Oh my God. Gitu kayak. Jangan sampai mereka jadi tidak mau mencoba atau tidak merasa bahwa taking care of themselves itu very important when it comes from us yang much older. Gitu. Jadi itu sih challenge-nya, gimana nafasnya tetap muda, tetap fresh, tapi dengan ilmu-ilmu dan pengalaman yang semakin dewasa. I see. Tapi ya seru banget sih, maksudnya. Like, although aku baru ikutan sana dari tahun 2016, but I've seen the place kayak apa ya, berevolusi gitu ya. Dari yang awal-awalnya aku cuma ikutan Zumba, Strong by Zumba, and then ada kelas yoga juga. It's just, it's a place where it's comfortable. It's not intimidating. It's just I don't know. I love about everything about sana. I love, kayak suka banget. Tapi pas kamu awal para founder ini menciptakan sana, main goalsnya apa Kak? Like what's the vision and what's the mission when you guys decided to make this? Menyehatkan bangsa gitu. Wah, berat memang. Menyehatkan bangsa. Tapi benar sih, karena kita ngerasa ya itu dia, generasi-generasi kita kan penerus ya. Kita penerus, maksudnya kita pengen melahirkan jiwa-jiwa yang sehat
physically and mentally. Mungkin pas awal kita buka, kita nggak kepikiran, belum kepikiran sih soal mental health gitu kan. We were young, we thought we're happy gitu ya. Dan pada saat itu lagi, kalau sekarang kan everyone is very open about talking about their mental health segala macam. At that time, I don't think it was. Kalau misalkan if you're having a problem, it's life, gitu kan. Mungkin kita mikirnya gitu kan. Ya udahlah, kalau lo lagi sedih atau lo lagi kesel atau lagi apapun emosi yang lo rasakan, ya itu hidup aja, suck it up gitu kan. Tapi tidak didengarkan gitu. Dan itu dia tadi aku bilang, semakin kita bertambah usia, bertambah zaman pun gitu ya, not only we learn from our experiences, tapi we learn from the younger generations. Kayak, oh ternyata it is much healthier when you can acknowledge what you're feeling gitu kan. That the purpose of you physically active, it's not just supaya kita nggak sakit physically, tapi juga secara mental you become healthier, calmer, moodnya lebih enak gitu kan, moodnya lebih enak. Marah-marahnya ada, pasti ada gitu ya. Namanya manusia bener, tapi si marahnya itu levelnya bisa secukupnya. Marah, feel your anger, feel your sadness. Tapi kita jadi tahu, oh nggak perlu seberlebihan itu. Ketika kita udah punya aktivitas yang bisa kita salurkan, apakah amarah atau emosi yang nggak pengen disimpan bisa kesalurkan, atau justru jadinya mengisi gitu. Kayak aku jadi kemarin sempat baca, when you exercise or when you're training, you're not trying to lose your weight. You're trying to lose the baggage that you don't need. And you're trying to gain so much more. You gain happiness, you gain your muscle, which you need, you gain your health gitu. Jadi kayak, why are we afraid of the word gaining something gitu kan, when it comes to fitness industry gitu ya, atau working out, atau being healthy, gain itu kayak, gain is gains, guys. Like you gain muscle, you gain power, you gain your strength, but at the same time you gain that happiness, knowing that, kalau aku mikirnya, when you feel good, you look good, and vice versa. When you look good, you feel good. It's something that feelingnya tuh intangible gitu. When you get your mood gets better, you feel happy, you feel good about yourself. Like, you look younger, you look fresh, ya kan? Mungkin sekarang kalau ditanya, Laila umur berapa? I'll be like happy to tell you. Kalau dulu mungkin kayak, aduh nggak usah deh gitu kan. Kalau sekarang kayak, I'm happy to tell you because I'm grateful di umur yang mungkin nggak muda banget, tapi aku masih bisa, badanku masih bisa aku ajak beraktivitas, aku masih bisa bersebelahan sama yang umurnya early 20s juga masih bisa, nggak kalah ternyata. Maksudnya bukan buat saingan, tapi itu jadi membuat aku kayak, you're enough gitu. Sometimes you don't compare yourself with others to criticize yourself, tapi as a reminder bahwa you're doing such a great job that you are enough. Itu juga penting banget. True, and I love everything you say karena it's so true. Maksudnya kayak apa ya, yang bikin buat seneng dari olahraga tuh, and when you join a group class ya, menurut aku you met so many people with different backgrounds, different body shapes, different fitness level, tapi it's nggak jadi kompetisi, but it's like okay, ada perbedaan yang sebenarnya berarti setiap orang tuh punya level masing-masing, uniqueness masing-masing, and it's just amazing to see that, especially in sana, guys. Ini kalau Dashers belum ada ikutan kelas sana, please come. Okay, talking about sana lagi, aku mau nanya, kira-kira kalau business wise, talking about strategy, ada nggak sih Kak program dari sana yang emang ditujukan for, I don't know, building relationships with the clients, atau membuat program yang bikin buat klien tuh balik lagi tuh kayak apa Kak kalau di sana? Mungkin kalau specific program, I mean we do have our core programs ya, maksudnya not just our signature classes, tapi kita juga punya signature program seperti Sana 8 Weeks Challenge, which is 8 weeks intense
program untuk membantu komunitas kita untuk mengubah kebiasaan hidupnya untuk jadi lebih baik, mudah-mudahan ya, untuk jadi lebih sehat. Tapi core values-nya kita mungkin yang lebih penting dibanding our core programs, our values yang mungkin tadi Sabrina udah mention, kayak when you come to sana you feel like you can be yourself, no pressure gitu, dengan fitness level yang beda-beda pun, karena our focus yang membuat, yang ingin semoga berhasil ya, yang ingin komunitas dan member-member kita rasakan adalah when you come to our house, it's like you coming to your friend's house, that you can be yourself. Terserah lo udah mandi apa belum, mau bajunya mereknya apa, bad hair day or bad good hair day, ya maksudnya no makeup is malah kayak ya udah gitu ya kan. Itu sih mungkin values yang kita mau tanamkan selalu adalah the vibe of the house. Itu berperan lebih penting dibanding mungkin program-program yang kita tawarkan. Dan energi dari rumah tersebut dapatnya dari siapa? Dari yang datang, dari yang ngisi. Jadi us as co-founders juga very lucky dapat dukungan dari para trainers and instructors yang values-nya juga sama-sama kita, yang passion-nya luar biasa towards their members. Yaitu perpanjangan tangan kita gitu. Ketika satu masuk disambut dengan all the trainers yang super welcoming gitu. Jadi mungkin itulah yang membedakan ya when you come to sana gitu. Dan kita as the co-founders memang setiap hari kita ada di situ karena we know that ya kita kan kayak tuan rumahnya ya. Kalau tuan rumahnya nggak ada pasti feel-nya berbeda gitu. Jadi lebih ke making sure our core values among the co-founders and even the admins, the trainers, the OB gitu kan. Karena kita cuma bilang ini rumah kita guys. Jadi kalau ada tamu yang datang ke kita, we want to welcome them. We want them to feel like we want them here gitu. Dan kelas-kelas yang kita tawarkan, yes of course kita memikirkan kelas apa ya yang bisa kita jalankan. Tapi if you don't have that strong core values, mau kelasnya udah secanggih apa, kalau they don't feel nyaman It doesn't, if it doesn't resonate, then I don't think people will come back. Beneran. Oh my god, that's so fun. Okay, we're gonna take a quick water break session. Okay. Dan habis water break session ini, I'm gonna ask you like rapid questions. Nothing intimidating, just like very cutesy. I think the word rapid itself udah kayak rapid. Enggak kok. Tapi cuma beberapa pertanyaan aja. Jadi kita mau minum air dulu. Airnya sudah bisa masuk. Okay, so rapid questions with Kak Laila Munaf. Kak, group classes or personal training? Group classes. Partnerships or solo ventures? Partnerships. Music or silence? Silence. Work or workout? Workout. Cleanliness or aesthetic studio? Cleanliness. Oh, okay, that's all. Langsung keringetan. Oh my god, pertanyaan apa? Ya kok itu aja. Aduh, yang music atau silence? Itu aku mau tough. It's like aku half-half. Okay. I love music, but you gotta have silence. Tapi if I answer music, I know my husband's gonna be like, karena setiap kali dia pulang ke rumah gini. I don't like to watch TV. Okay. Jadi kayak I enjoy. Mungkin karena aku kalau ngajar selalu ada musik. Pas aku sampai rumah aku menikmati that silence. Yeah, I like it. Kayak ya udah dengerin aja, ada bunyi-bunyi cicak, ada suara-suara air atau apa gitu, kayak walaupun anakku gini, "Mah, this is so scary, I can hear everything." Kenapa? Itu kan bunyi-bunyi air doang. Nanti dia nyalain lagu, nyalain TV. Aku sudah membayangkan tingkat keheningan di rumah Kak Lala seperti apa. Ada orang apa enggak sih? Kayak, Assalamualaikum gitu. Bener lagi. Begitulah. Okay. Getting back to the topic, untuk Sana Studio sendiri,
kira-kira tuh suka ada yearly goals gitu gak sih Kak? Misalnya, tahun ini kita mau nge-set program ini, tahun depan ini, like what journey-nya tuh seperti apa? Like what's the progress like into making like a year plan? Jadi sana itu udah berjalan mau masuk ke tahun 13. Berarti akan ada special anniversary. Mudah-mudahan ya, coming soon. Actually this year kita memutuskan punya goal yang sangat besar. Can you spell it out just a little for kita insyaallah awal tahun depan akan buka cabang Sana Studio yang baru dan mungkin akan menjadi HQ-nya kita juga. So please nanti stay tune di Instagramnya Sana Studio ya kan. So this year itu rencana kita memang tertuju ke this plan, long term plan-nya. Program-program apa aja yang harus diisi pastinya jadi lebih harus di organize dan direncanakan dengan lebih baik lagi karena yaitu dia dengan rumah yang lebih besar, tanggung jawab yang lebih besar, inginnya peserta yang hadir lebih banyak, tapi kan itu berarti butuh program-program yang juga menarik. So usually we do our planning towards the end. Like kayak sekarang ini we do our planning for the next year. Tapi ya pastinya mungkin seperti perusahaan-perusahaan lain, we focus on oke deh 3 bulan pertama tuh kita mau ngapain yang emang gong di awal sebagai pembuka tahun tuh mau apa. But we're quite flexible karena even seperti hidup, even when you make plans and then sometimes kayaknya ternyata waktunya gak tepat nih kalau kita menjalankan apa yang udah kita rencanakan. So we're quite flexible untuk untuk mengubah rencana, especially kalau ada tawaran kolaborasi, misalkan kayak dia mau kolaborasi ini, padahal kita mikirnya kolaborasi atau activations ini tadinya pengen dilakukan di second semesternya misalkan, tapi boleh deh, toh udah ada yang menyambut gitu ya kan. Lebih ke ngejalanin usahanya. To be honest, we're quite flexible, but at the same time planning setahunnya yes kita ada, tapi kita membaca situasi. Situasi lihat situasi juga dulu kan? Ya gimana benar sih. Karena I think fitness industry tahun-tahun ini ya, I mean for the last 2 years tuh growth-nya like crazy. It's very huge. Banyak banget kelas-kelas baru, banyak cabur baru, program-program baru. How do you keep up with that? Do you like tiap hari riset ada kelas apa, olahraga apa, or like does it just come to you naturally? Kalau research yes, for sure. Kebetulan aku memang di Sana Studio bertanggung jawab untuk programs and activations. Jadi kalau buat aku tuh kayak research dan studi banding is not a bad thing. Jadi kadang aku tuh suka ngerasa ketika aku datang ke studio lain atau ke tempat olahraga lain tuh mereka langsung kayak, kok ada Laila di sini? Padahal ya memang sebagai pebisnis di industri fitness, aku juga pengen jadi murid, ya kan? Aku juga pengen jadi murid supaya bukannya maksudnya untuk mencuri ilmunya, tapi that's how you do it, gitu ya kan? That's how you keep connected to the community, walaupun nanti mungkin ada beberapa tempat yang komunitasnya emang beda sekali, maksudnya nggak ada muka-muka familiar yang biasa aku lihat di Sana Studio gitu. Cuman dari program sendiri aku biasanya mungkin lebih researchnya kayak apa yang komunitas butuhkan sekarang, what do they need gitu. Dan kayak misalkan tadi Sabrina bilang sekarang sana ada strength training group class or even personal trainingnya gitu kan. Kok baru sekarang gitu, karena untuk komunitas kita akhirnya menurut kita siap untuk memperkenalkan ini. We finally found bahasa yang tepat untuk meyakinkan mereka bahwa you need muscle. Don't be afraid of muscle. You need the strength training
as a support system for your other activities, whether you're a runner, whether you're a cyclist or a swimmer, you need this strength training as an additional part of your training gitu, untuk membuat kita jadi lebih kuat dari segi endurance-nya, dari segi muscle strength-nya gitu kan. Tapi gimana bahasa yang tepatnya itu tuh untuk awal-awal, especially kan komunitas kita mostly perempuan. Betul. Dan mungkin kadang strength training it looks or it feels a bit intimidating karena pakai alat ya kan? Nggak semuanya tahu gimana caranya. Atau mungkin awal-awal masih takut kayak nanti aku jadi besar gitu, terus harus meyakinkan perempuan tidak terlahir tidak naturally bisa tiba-tiba seperti binaragawan atau binaragawati itu kan, itu trainingnya super khusus. Asupan makannya super diatur gitu ya kan. Kayak per tahun ini aku melihat the diet culture, I mean not diet, I mean the workout culture tuh udah berubah gitu loh, yang dulunya mungkin lebih fokus ke aesthetics. If you're working out, then you should have a 6-pack. If you are doing an upper body session, you should have like good biceps. Tapi sekarang tuh lebih ke functional yang I'm lifting weights because I still want to be able to misalnya play tennis when I'm 50, 60, 70 or like lift weights because untung kamu gak bilang 40s. No. Masa aku udah masuk ke kategori kayaknya. Yes, good. Kita gak ada sebut angka umur. But I just love the whole like workout fitness culture this year, kayak lebih ke functional and it's just less intimidating. I just kind of love it. Karena kalau menurut aku tidak ada satu olahraga yang lebih baik dari yang lainnya. Semuanya pasti punya benefitnya masing-masing. Why do people go for a run? Kan pasti ada benefit untuk masing-masing individunya lain-lain. I am not a runner, but when I run, I get it. Dari nafas, it can be your meditation loh, by the way, gitu loh. Dari nafas yang harus teratur, it's between you and yourself. You kind of like talk to yourself a lot gitu kan. Aku mungkin belum pernah ikut kayak race yang out of this world gitu ya. It's like a full 2 hours podcast session with yourself kan? In your mind. Aku 10 kilo aja kan, soalnya Sana Studio kita juga ada Women's 10K. Even lari 10 kilo aja, on my 9th kilo aku kayak 1 kilo lagi aja. Jadi kakinya gak collapse karena I do strength training. Nafasnya baik-baik aja, tapi itu dia mental kayak ini 1 kilo lagi gitu kan. Dan aku selalu lari sama temanku yang memang aku gini, kamu jadi personal pacer aku selalu tiap kali race boleh ya. Oh my god, so fun. Seru banget sih, maksudnya. Tapi di sana sendiri ada ini gak sih Kak, komunitas yang khusus ceweknya gitu? I mean other than sana, tapi ada anak dari sananya yang melahirkan komunitas itu ada ya Kak? Gak ada sebenarnya. Jadi kita itu gak pernah exclusively bilang ini women only studio. Karena sebenarnya guys, you are all welcome in our home as well gitu ya. Tapi memang kalau kami lihat pun di industri studio, not just fitness, tapi di bisnis studio, memang market kita mostly memang perempuan. Mungkin kalau cowok-cowok, they go for a run, they play sports mungkin ya. Walaupun sekarang perempuan juga banyak sekali yang udah play sports, tapi pengetahuan mereka untuk mereka juga butuh Pilates, mereka juga butuh yoga to lengthen their muscles supaya mereka nggak cedera. No offense guys, tapi perempuan lebih aware, lebih dini. True. Gitu. Jadi aku kemarin sempat kesel banget, aku ketemu sama teman aku, tapi ini bercanda-bercanda aja. And then I ask him to like, hey kita yoga yuk, kan kita lari ini. And then he told me like, tapi yoga bukan olahraga khusus cewek ya. And I was like, hello, no. Salah ngomong kamu agak salah ya. Tapi kayaknya itu orang-orang harus tahu juga kayak olahraga, dan misalnya kayak mau olahraga di sana tuh itu nggak tertutup buat cewek doang, tapi emang open for everyone. Dan mungkin tipe-tipe olahraga yang
not so manly, quote less unquote, intense, maybe, jadi quote kayak bukan berarti laki-laki itu tidak bisa mencobanya gitu, karena ya tadi aku bilang benefit dari setiap olahraga tuh beda-beda. Betul. If you wanna go, even like if you wanna run a marathon, nggak mungkin sama coachnya nggak dikasih strength training, itu nggak mungkin gitu loh. Gimana caranya Anda lari 42 kilo kalau tiba-tiba ototnya udah baik gitu ya, kan you cannot just count on gimana sih body. Gitu your body only. There's gitu limit kan. as well. Gitu. Jadi yes, we do encourage. Mungkin itu kali goal kita, mungkin one of it adalah meyakinkan para laki-laki bahwa yes, yoga classes are much needed and it is super fun. You're not gonna be sleepy. So, udah it's not. You cannot sleep during yoga. It's impossible. Iya kan. Even waktu itu pernah ada yang nanya, aku boleh nggak sih ikut, cowok tuh boleh nggak sih ikut Zumba? Boleh banget gitu ya kan. Kadang ada yang gini, tapi gue malu nanti gue diliatin sama cewek-cewek yang lain. Jujur kita gak ada yang peduli. Jujur kita cuma ngeliatin diri kita sendiri di kaca. Maaf ya kan? Kita gak ada nengok kanan kiri. Even samping aku kanan kiri cewek pun I never see anyone. I just kadang malah pas udah selesai kan kita bisa foto grup kan. Ada kamu gitu ya kan. Kesangkin kita fokusnya hanya karena buat aku when you exercise, it's your me time with yourself. Jadi nggak apa-apa banget hanya memperhatikan diri sendiri pada saat itu, nggak apa-apa. Like we're too focused on our down dogs. It's so hard. Exactly. Gimana cara nih nggak collapse bahu saya udah? Gimana caranya nih nggak pegel? Atau gini, can I do my child pose now? I'm just ready to give up. Nah Kak, sebelum kita tutup sesi podcast ini, this podcast is supposed to help people find their why in like mungkin ada yang mau mulai olahraga ataupun yang lagi kurang termotivasi. Ada nggak tips atau pesan dari Kak Laila for them yang baru mau mulai? Aku setuju banget sih, finding your why is key. Itu kunci banget. Karena kalau buat aku, my why is me. I love myself. Aku diberkahi, langsung serius, aku diberkahi Tuhan tubuh ini. Jadi salah satu cara aku bersyukur akan tubuh yang aku punya adalah aku menjaganya. That is my why. Karena ketika aku menjaga tubuhku, itu semuanya kena dari tadi secara mental aku pun jadi sehat. Orang-orang yang di sekelilingku juga mendapatkan energi baiknya aku mungkin sekarang aku jadi ibu, my goal is to be a strong mother, a good example. So mungkin pesannya aku, be selfish in taking care of yourself. Tentunya tidak merugikan orang lain, but you are your number one. Who else is gonna take care of us but ourselves? Hopefully that can be your biggest why to start taking care of yourself, whether by start working out or simply by paying attention to yourself. We're so busy, thinking about others. Mungkin dari segi pekerjaan pun mungkin some of us demanded to be that way. Tapi jangan pernah lupa to come back and recenter and make you as your biggest why. Oh my God, that is such a perfect closing statement. I cannot top that off. Kak, thank you so much. Thank you for making the time and energy to be here. Thank you for having me. Semoga episode ini bisa menjadi episode yang sangat inspiratif untuk Dashers yang menonton, trying to figure out your why, and I hope we can help through this session. Thank you so much, Thank Kak. you, Sabrina. Thank you, Dash. And for Dashers yang mau nonton Easy Pace Podcast, jangan lupa untuk cek Spotify dan juga YouTube Easy Pace Podcast. So, we'll see you guys on the next episode. Dadah!